Jidire ham goro, sene ami jidibong goi, punyo joyjukto oba. Punyo golle jidi, pap golle dugiba. Bujo? Ei jala tumi ekkan duk por, ji morer, mong morer, neng morer. Duk oye, je boro manje suk oye, tar kichu no morer. Mui sagori obo baba kale karon no olung. Changma bot mui dekkong, giri thakke. Ji bojei je duk pan. Pudo banda duk pan, ekka mara mari khul bada odi goron, ji bojei je. Se duk noi. Pudo banda duk pan, puo bande. Mui bek dekkong ei niji. Ji bojei je hana. Duk pan de ekbare. Pudo banda duk pan. Age seyet sibe bot diri hoda. Buri gado indi. Te ekko negro dom age. Ta jibo. Ta babe no de. Ta babe ene bicche bemare. Are, ji yo hi bicche? Ho, te loi no pari na. Hi gotte? Bicche bemare. Sade ase negi. Mizoramot bele. Ta jibo bele go, dungwa lolo. Dungwa jibo sandal loni. Te ta babe hode ho, ta to dungwa loi jatte noi. Ta jibo to dungo bole hor. Ta babe hoide dungo loi jatte na. Te ta jibo hoide bole, "Tui more mana kiya goro? Tui lobe ne ho?" Te ta babe madi no gore. "Tui more dungo lobar no jibo." "Tui lobe ne nahi?" Se ne mele ne se ke to je hole ki. Tui no jibo. Ar tui bolo jamai lobar kiya no jibo? Tui lobe ne nahi? Ei, tui ki guribe de? Madi no paribe aro. Ta egon ji hi ujo. Jamai loi no paribe bole hi holle ta babore. Tui loi, tui agatte hujni. Motto lojjar hono, one ha. Ko lojjar bijoy ni one hai. Te ji ar iye gore. Mui dugo longo tor iye do. Hi hotte ha? Osogo jibo ikko indulon loi. Te mana gore. Mui indulon tor giya dok. Ta babore hoji. Mui indulon boi tor giya dok. Ai, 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 ai. Ete dui ni, ebbe khane oso, ikko guri di, hona. Doctori sigeye. Lodo mangede indu, te bor gora dido ma. Te bor gora lo. Te lo yedi ki? Indu. Eta, uta no hane. Seno duk loi ni. Duk age, mogo duk, siyo duk, ha, mogo duk, nego duk, poyo duk, jiyo duk, pudoyo duk, jijameyo duk, nadino duk, hudu duk age ar duk ar. Age ni duk, age ni, age ni hona. Adami adami duk. Ei, iya se, iya Bangale Changmai baji. Nege muge goma uni, nege muge baji. Ore hona. Bangale Changmai hote bole. Nege muge goma uni. Babe bude goma uni. Beye bone goma uni. A hon obo ho. Nege muge lungle. Lajo nei, pajo nei, hutu nei. Laje jana hudu tumi kina. Hona. Ekhon tumi je protteke lajo. Hona. Buja? Tumi lajo tumi. Tumi pabore lajo ongo. Pabore dore bong. Pabore gine bong. Tomar suk ok. Buja? Tomar mongol ok. Eta aude aude. Ini sudula mara deong. Manuj gorib obole jonmo oi. Mone rakhi. Otiter purbo jonmor pap thele manuj gorib obole jonmo oi. E gorib obole na, tenga poija, habor sugore bade paniye obab onoton oi. Otiter jodi punyo thai, manuj koti koti tagar malik on, tabor tenga poija habor sugore e somosto obab onoton ani no thai. Tahole mone ragiba, ami je bortomane je duk pei habor sugor jaga jobinor obab, nischoi purbo jonme ami pap gojjei, sei papor phole ami gorib obole jonmo oyei, ei jale amar obab onoton. Bortomane jodi ami jodi punyo no guri, sil no parei, bhobissot jodi kene ami siyal, kukur, poju pokki lagoi, sekke aro iye hi duk, aro bej duk pebongoi. Haje jara nahi gyan thai, sroddha thai, tara pap pani no guri lagan. Pap pani golle manuj odhopate jai, dhongso oi jai, unnoti noi. Tui punyo ni golle manuj udo diye ude. Ei jale tomare holung, Changma-unore mui hor, e sastrot agede, nari nirjaton, nari bod, nari ottachar, je jattoi, je jatir moddhe nari nirjaton, nari bod, nari ottachar, jara guriya, se ja dhongso obo ebong odhopate jabo goi. Ei je mui mana guri degongotte protteke tumi nari nirjaton no gojjo, nari bod, nari ottachar ini Buddho hoye, narire sadinota dibar hoye, narire hi diye? Sadinota dibar. Te tara margo lab guri paron. Bujila? Te je jattot nari nirjaton, nari bod, nari ottachar guribo, se jat hi diye? Dhongso obo, hona? Odhopate jabo goi. Taje tumi protteke tumi Panchashil paleba, prani hotta no guriba, suri no gojjo, bebisari no gojjo, mije hoda no hoiyo, pijum bakko, poros bakko, somprolap bakko no gojjo, mod, ganja, abing, jua khela, i no hoiyo. Ei Panchashil palele jibon unnoti obo, dhonoban obo, motta dun obo, te suge nidra, suge soyon, mohaboron sorgo lab guriba. Panchashil palinei gyan byokti, tinan suk magiba. Panchashil palinei tinan suk magiba. Ekta hoide prosongsa, arekta hocche sompotti, arekta hocche moronor por sorgo suk lab. Gyani byoktiye tinan suk magon, bujo? Sil palinei hoye magonde tinan suk. Ekkan prosongsa, sompotti, arekkan hocche moronor por sorgo suk lab. Karon oi noi, sompotti lage, sompotti no thele sile suk guriba. Tarpor prosongsa, tarpor aro hi, moronor por sorgo suk lab. Haje Panchashil tumi paleba, karo onnay no guriba, uttom bhabe dhormo achoron guriba. Dhormo gorile hi hona? Uttom bhabe guriba. Ebong onnay no guriba, hono prani hingse no guriba, hono prani dil, danda, ostro, shostro tumi nikkep no guriba. Ei somosto prottek prani jodi onukompa guri doya prodorshan gore, tahole ihokalo suk, porokalo suk. Haje tumi obohela no gojjo bujo, obohela no gojjo, punyo ham gotte obohela gorana usit noi. Ecche gurim, kelle gurim, poju gurim, no thakke bujo. Hama ora olik no guriba ai. Olik gojje na duk guriba je bujo. Ecche gurim, kelle gurim, poju gurim, sot thar guri pelo. Karon mrittu ekko homole eja thik nei. Moron no se puo, buro, gabur sebe noi. Dudo boiyo muribo, gabur manujo muribo, buro manujo muribo. Mrittu ole hana? Buroyo muribo, gaburoyo muribo, siyo manujo muribo. Har hodokkon mrittu eje thik nei, ei prostut o. Tumi jokhon moron pother jatri ho, mrittu pother sombol thaka chai. Tumi moron pother jatri, tomar sombol mane punyo ham goro, ei sil palo, ei mrittu pother tomar je sombol, ei somosto ini thele te moron kale tumi bhoy no guriba, bujo? Suge muri jebo. Tumi pap goro, dussil, ei somosto o tumi sani ole moron kale tumi duk peba, moronor por hissu nei ar. Te haje punyo ham golle porokale suk dibo. Tumi obohela no gojjo, ei mile bole iya ogyan no oiyo. Poro miliya, poriya miliya, poriya morot, ini lub no gojjo. Poro sompotti, poriya jinis, ini lub golle manuj odhopate jai. Ha, poriya miliya, poriya morot, poriya sompotti, ini tui lub golle odhopate jebagoi. Te ei jara Bangladeshot tumi sur no gojjo, joto sur guriba toto gorib oi, joto suri guriba hana, toto gorib oi, ei je Bangladeshot gorib pebla, sur goronde. Sur no golle dhoni oi, ha. Sur no golle hi diye? Tumi sur no gojjo. Jokhon sur no guriba tumi dhoni oba. Tumi sur no gojjo je bole, prani hotta no guriba, sur no guriba, bebisari no guriba, mija hoda no hoiyo, mod, ganja, habing no hoiyo. Karore onnay no guriba, tomar suk ok, ihokal porokal suk ole tomar jibon sugomoy obo. Chittore tumi rokka goro. Chittore rokka golle hi oye? Suk oi, punyo oi, dugottun mukto oi pare. Kriyagan rokka no gojjo. Ei je Buddhor upodesh dega jatte, hono hono Buddho idu dan don di, iggo dayoge dan dinedi payor dan golle dhormo hoda suniyo. Suni sanai gorot jatte ada podot tare sotruye mugure marai mare dilo. Bujiya? Te mojje indi Buddhore te dan di diye dhormo hoda suniye. Te bhikkhuye hodon diye, "Bhante, Gopalok, siyo na Gopal, se dayokko nang. Tore payor dan golliyo, dhormo hoda suni gel. Te do ki gorot holu mui hoi loi, ada podot tare sotruye mugure marai hoide mare belyon. Tar obosta hi oi pare?" Bhikkhuye Buddhottun bijar gotton de. Te do Bhogoban ore dan dilo. Te do ada podot tare sotruye hi diye? Mure mare mare ullon. Te ta obosta hi oi pare? Hi oi? Te hoi je, Gopalore je mare felle, te dehogan mare felle ekkena. Sittobo mare fele no paron. Te Gopale te tar punyo oye, suk oye, te sorgot jiyegoi. Bujiliya? Tahole dega jatte Gopale te sittobo rokka gojje, dehogan rokka no gore. Te ei dehogan ki rokka no guribar mujungote oi. Bhat dileyo muribo, rage hotta noi. No dileyo rage hotta noi. Daru dileyo rage hotta noi. Daru no dileyo rokka hotta noi. Tahole ami idu bakke her, daru her, be pala dedon de puni jebo, mondir jede ho, ajini iya guri. Te ebak pala de sotte Indira Gandhi re thede, se gattoi majje te tare ho. Tahole de jibone pala de ihu chage ho. Indira Gandhi re jibe pala der, sibe majje de. Tahole ei je loge loge police anon, sibe mari rakke na jibone. Ei kalore bicche nei. Te sitto bole tumi rokka goro, kusolotte ei je punyo golle, ei punyo dara sitto rokka pai. Je sitto bole rokka golle hi oi? Suk oi, punyo oi, mukto oi, nirbanot jei pare. Te ei hiyegan tahole Buddho mote humo dokke pabo. Bujhaj? Ei hiyegan Buddho hi hoide humo. Hum jemon na ikko lole. Te ami je sot saba dagi duj sale bangi jebo, bari ole bangi jebo. Humo hi honao? Bangi jebo. Ei hiyegano humo dokkiya. Mrittu ele humo bangile jemon nahi hi diye sar banga oi jai. Humo bangile duj sale hi oi je? Hono hobor no pei aro. Ei hiyegano mrittu judi eje, ekkubare sar banga, sar bangattun bej bojong guri dibo. Bujhaj? Haje ei hiyegan Buddho hotte rokka no guribar, bujhaj? Benne belle bad didi no paribar. Tahole hebar side yo no goron har, bujhaj? Hi he? More honna dibo. Se side yo no goron har. Bujhaj? Tahole hi? Hare rokka gottong? Sitto. Sitto be rokka golle suk oi, punyo oi, mukto oi pare, nirbanot jei pare. Tahole giyane te hiyegan thik gore, sitto rokka gore. Bujiliya? Tumi sitto rokka goro. Ei sitto je bidot pela jebo, bujha? Sitto bole jodi pap gore, ei norok pojjegoi. Sitto jodi punyo gorle, ei sorgot jai. Sitto jodi trishna khoy gore, te jai nirban. Ebar sitto boi pabo gore hona, punyo gore. Te abar mukto oi. Sitto bo jodi ogyan oi, te na papani guribo. Sitto bo jodi gyan oi, te na punyoni guribo. Sitto bo jodi trishna khoy jai, te na nirban guri paribo de. Bujiliya? Tahole ei iyan borabor hi bhabi de, ei iyan ekkan hum ho. Hum lole jemon ei ami jana agede hi, duj sale bangibo, bari bole bangibo. Ei hiyan homole mrittu eje, mrittu duj sale bole ai. Ei hiyan babo, ei hiyanot ko. Homole mrittu oye thik nei, ar hummo yo hodokkone duj khai ho, hodokkone bari bole thik nei, honi? He? Ei hiyano ho, hodokkone mrittu oye thik nei, mrittu ele hi diye sej guribo, haje ei hiyan hum bili babibong ho. Ar sitto bole ami rokka guribong, te proggar darai marlo juddho guribong. Ei onitto dukko onatta ibe je progga, ei onitto dukko onatta jugile bohu phol oi, ibe darai proggar darai marore tumi joy guribong. Ei hiyegan hum mone guribong ho. Hum jemon nahi pele diya jai, ami pele dibong. Hum jedokke sedokke de ai. Hummo jedokkon gom jai, pani boi pare hona. Bangi gele nei ar. Ei mile morot nege muge ye jotokkon age gom jai ago. Pora muri gele hile mokko ye diya pele, nakkiyo ye diya pele, oni. Sara banga oi no ele. Te ami ei deogan hum babibong. Ami sitto bole nogoro dokke babibong. Sitto bole rokka guribong. Te marore ami juddho guribong. Bujha? Tenne ole tenne suk oi. Te proggar darai onitto dukko onatto ini hi? Onitto otto bole sutro, dukko otto binoy, onatto otto obidhormo. Onitto dukko onatto ole goda tripitokko. Bujha? Tahole dega jatte onitto tole onitto babile lub no thai, dukko babile ingse no thai, onatto babile ogyan no thai. Te onitto dukko onatto ole tokon ole abar nirban suk oi. Bujiliya? Buddhor sar montro ibe juriliye ei onitto dukko onatto otto guri guri bohu mongol oi. Musulmane jemon Allah hon, Hindu jemon Hori Bol hon, Buddho mote onitto dukko onatta jobana, bujha? Onitto dukko onatta jabile bohu suk mongol oi. Tumi ibe juriba, onitto dukko onatta jai marore joi guriba. Ei je ekkan khum babiba, hona. Ei hi ekkan khum babibong ho. Mrittu ole sej obo, ei deho. Abar sitto bole nogor dokke guri rokka guribong. Nogor rokka goreba. Sitto bole rokka golle gyan oi, punyo oi, suk oi. Ei je tahole degatte tumi eccha ei je punyo golle iyan sitto bole rokka gorotte. Ei iyan hi gorotte? Ei dehogan rokka no guribong ho. Dehogan hi diya? E dehogan iya hi diya, khumo dokkiya. E mrittu ebo, osile osile, hodokkone mrittu ebo thik nei o. Tumi jana e manuchun kune agon. Mole bale kichu nei adi. Sorol gaj hotta. Tahole bujo jatte ekku bicche niye noi. E Bonobhante se agede. Ei mile morot manuj te bicche no gore. Mugo bicche no gore, nego bicche no gore. Muk loye. Tin din ta mokko muri pare hona. Nek loye, nek loye muri pare. Hade Bonobhante je agede te bicche no gore te bujo. Mugo bicche nei ho. Nego bicche nei. Hoyo bicche nei. Jiyo bicche nei. Huyo bicche nei. Jiyo bicche nei. Te hara bicchej gore sari ajjo sottore, bujo? E sari ajjo sottore bicchej golle nirban jei pare, bujo? Te tumi ini kormore bicchej guribong go, porokal bicchej guribong. E dan sil bana ani ami iyogal porokal suk ok, hona. Iyogal porokal suk obatte ai. Poredi ami toledi no puribatte ai. Ujonye udibatte ai. Ebong porokal bicchej golle sotto dhormo oi ho. Sotto dhormo ole hi oi, dugottun mukto oi pare. Ei porokal bicchej guri ini guriba, bujo? Porokal age hoye, porokal bicchej gole hi oye, sotto dhormo oye. Sotto dhormo ole hi oye, dugottun hi diye mukto oi pare. Sotto dhormo achoron golle dugottun hi diye mukto oi pare. Mitte dhormo golle dugottun mukto oi pare. Ami mitte dhormo no guribong go. Ami sotto dhormo guribong, ami oggyano idu no jebong, ami ogyan doi no thebong, ami gyano idu ebong, ami gyan doi thebong. Ei jinis ukki, tahole ogyan doi no theni ai, gyan doi thana, mitte dhormo no guri ai, sotto dhormo gorana, te ihokalo suk, porokalo suk, te dugottun mukto. Te tumi protigga goro, ar ja gojje gojje mitte dhormo hona. Ar mitte dhormo, er nege moge hodak mile motte bibijiri gotton, siyen hi mitte dhormo? E hotte motte bole, e thagur bole mile bo bibijiri guri siyen hi gotton de? E hini mukto gora tang oi. Bujhaj? Te sotto dhormo jara pap no guribe gura, je porokal bicchej gore, te sotto dhormo ole te pap no guribe, tomar hong je bujhaj? Sotto dhormo golle suk oi, ha. Mukto oi pare, ar gyan doi thele suk mukto oi pare. Ami ogyan doi no thebong, ami gyan doi thebong. Ami mitte dhormo no guribong, sotto dhormo guribong. Te tabor te tomar nichchoi tumi joyjukto oba, na? Ei sotto dhormo golle jijuriya, bujhaj? Suk oba. Mitte dhormo golle je thugiya de hiya, bujhaj? Ha, mitte dhormo golle hi diye? Thugiya de. Sei ya thoge de ham no gojje, bujhaj? Pap kormo golle, mitte dhormo golle, tumi thugiriya, ogyan ole, tumi thugiriya, te gyani ole jijuriya, sotto dhormo golle jijuriya. Bujha? Te ami ogyan no obong, ami gyan doi debong, ami mitte dhormo no guribong. Bujha? Ei jara pap kam no gojjo. Bujha? Pap kam golle thugiba de hiya, sasti peba de, duk peba de, bujha? Ek somoy hudugo bhikkhu ye dikkon de ikko bole bhikkhu jatte uri agajadi. Sibor age uri jar, hani hani jar bhikkhu oi. Te ne Buddho hoyon de, bhante ikko bhikkhu dikkon aro hulmule iya, hani hani jar. Hoide Koshyap Buddho dhormo je se bhikkhu oi, te hoide nana duskiti hormo gojje, pap gojje, ekhon te pres oinei je bhikkhu dokke je pres oinei duk patte. Bujha? Si ekko delo, ar jone ekko mile dau. Teyo uri jar, ei hulmule hani hani duk patte. Te Buddho hoide se mile dau, se ekko mile dau, Koshyap Buddho dhormo je te bhikkhu oinei el. Nana pap pani gojje, te pap pani guri, e te ekko peda gulo te, ujine te ekko dukkoni pap. Bujha? E ubojok uboji je sidokke, tui pap pani no gojje, bujha? Pap golle je duk paje, bujha ni? Pabore babore no gore, bujha de? Tomar olo pap pani no gojjo. Se pap kam golle hono jone bagi uda noi, se nije tui pap golle ekjone aro bagi uda noi. Muge pap golle nege bagi uda noi. Bujha? Te muri uda se, bujha ni? Te idala bujha jatti pap tate. Bujha? Te tumi pap no guribong go. Punyo guribong. Te punyo golle suk obo, bujha? Tomatte hoda iya. Pap golle duk peba goi, hona. Sasti pebong goi. Pap golle hi je duk pa jai. Sasti pai. E, esade te sasti no pai, pap gojje de, bujha? Se pap punyo goton, te no olun je, bujha? E pabe sasti pai je, bujha? Ha, pap golle sasti pai, punyo golle puroskar pai. Ami pap no guribong, ami punyo guribong. E dan sil banani je punyo kajjo bujo, te harole harole uttom bhabe sulibong go. Harore onyai no guribong, harore ingsa no guribong. Te sugu hoda je bujo, hono prani ingsa no guribong go. Ami onyai no guribong, uttom bhabe sulibong. Tomar suk obo nichchoi bujo. Mone thebo, harore onyai no gojje bujo, uttom bhabe suliba. Hono prani manuj hoite posu pokki kit potongo harore ingsa no guribong go. E korom puk porjonto, iya maji porjonto bujo. E iya milai dile dile bo, pibile suri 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 sino ingsa guribo ise bujo. Nora pibile koi. Ei, gor suri suri jaibo. Pibilegun judi sulot pele thakode, seno ingsa guribo. Darbot hi agonde? Pibile iye di paron. O judi di, te agunot dai sini ingsa guribo bujo. Te se dokke ole hi guribo de tumi uyeni darboni ekkan jagat jari degoi. Bujo? Jari na jari seno, sen ingsa no obo. Ar gorom pani jot babe leno diye bujo. Siniyo ingsa guribo. Te bogoke gorom pani pibile tibile muri jei paron. Ore hona. Bogoke gorom pani diye. Pibile morot de siya. Bogoke gorom pani dei. Joto age de, pibile no agole guri guri di. Muri diya. Bujhoj? Panigan jure niye bele jona, bujhoj de? Ei. Ar bej paniyo, bej paniyo jorak jure bele no dibe huye. Guri guri hukkun baji jani moron de. One onani. Tumi ekkan jadu guri ek balti pani dile de. Guri guri purbo nei, bole dui kilo ju muri oran doi. Seno pap obo ki bujo? Tahole gorom pani, juro pani ok, pele gajhe lagi bujo? Oi ojanor pokke hissu noi. Bujo? Te ekkan tumi prottek pani doiya bujjo, ijana bujjo bujo? Tomar kena suru ok bujo? Sadhu, sadhu, sadhu. Tara otisoy dukko bhog goron. Manuj jodi tumi ogyan o, sittobo jodi ogyan o, te dukko pai. Te jodi manuj jodi no thene gyan oi, sittobo jodi gyan oi, manuchchune suk pan. Te manuchchune duk pan kiya? Dukkogrosto on kiya? Dugot kiya poron? Bipodgrosto, bipodot kiya poron? Ebarat mui se totto janangor. Jodi tumi ogyan o, tumi manuchchune te duk peba. Milai motte jodi ogyan oi, ene hi oye? Kene duk peba? Seyer moddhe jodi lub goro, ki poriya miliya, poriya morot, ba poriya tenga pojiya, tahole aro ene hi de dukkogrosto oba, tumi ene dugot puriba. Te aro jodi tumi hingse goro, tahole tumi bipodot puriba. Tahole hingsai manjore bipodot pelai, lube manjore dugot pelai. Te ogyane te duk pai. Ei jele onek manjor muttun sunong, pholona dugot pojje. Age suge roye, hone no hode Changmai, pholona pholoni hi diye dugot pojjon. Sibe honna lub gotton de. Tahole pholon bele do ogyan ole ho. Ami duk pebong. Judi poro jinis lub guri, ami dugot puribong. Ami porore judi hingsa guri, ami bipodot puribong. Ei dara ekkan bottoman idu manuj bipodot potton de. Hingsa golle bipodot pore, ha? Hingsa golle bipodot pore, lub golle dugot pore, iya ogyan ole te duk paide. E bhikkhu ok, giri ok, judi ogyan oi, e tara duk pan. E tara bottoman more bhikkhu ye honde, ami bari duk pei. Te gyanan no thele duk pa jadi, bujili ya? Gyanan no thele hona duk pa jadi. Te lub golle dugot poron de, hingsa golle bipodot poron de. Tumi hingsa no gojjo, tumi lub no gojjo, tumi ogyanota no gojjo, buja? Te olobo, odeso, omoho, odami so. Olobo, odeso, omoho. Te oloboi suk, oloboi sorgo, oloboi mukto. Odeso jemon pap, deso jemon mohapap, odeso mohapunyo. Hono din hingsa no golle hi diye? Mohapunyo oi jai. Ta tabor iya, tahole olobo, odeso, omoho, mohapunyo, dogon ole margo bol logottor oi. Jara olobo, odeso, omoho, sigun hoide trihetuk, trihetuk sitte manjor dhormo gyan lab oi, te dhormo gyan lab ole te nirban suk oi. Abar mui Buddho dhormogan bujilungi, jara gorib manuj, tara Ponchosil balenei judi muri jan, ekdin te muri jan, sigun sorgot jebak, dhoni kule jebak, raj kule jebak. Jara dhoni, dan di paron, tara iyo loge suk bhog guribak, porokaleyo tara suk bhog guribak goi. Ei je Visakha te dhoni buliya, te sugo ojje, te dano di. Te goribbun Srotapotti oinei muri jeyon te dega jatte. Bhikkhuyo jedokke mileyo ujja, morodokke Srotapotti ologoi, ene muri jan. Kiya, muiyo muri gele bala oi. Tumi gorib manuj, Srotapotti oinei muri gele muiyo gom oi. Kiya, morono por moddhe sorgot jeba, raj kule jeba, birat dhoni kul, uccho kulo moddhe jonmo oba goi. Iya bottoman tumi duk no por, bade duk, tenga poije duk, habor subore duk, obab, onoton, obore lansona, gansona, ittedi habore gorib ole. Bujile? E tahole buja dhoni, dhoni gorib. Te dhoni otto suk, tumi hode ai. Gorib otto duk. Gorib laj gore. Hona? Gorani banga banga ole. Habor subor pada pada. Nun muris bhat to no miliye. To sini hi laj gore? Ar duk. Te dhoni gide gor bari building ole hona. Gari gora there, habor subor there, gola bora dhan, sunduk bora tenga, te sini hi sukki ai o? Te mui bohut mile hor hon gorib ole laj gore goi. Kiya? Sodor bon judi bere rakhi, bere bere rakhi, judi bad di no parli. Hoide laj guribo goi. Te dhoni ole bei bon bere rakhi gorba, sigun bad di parli ekkena laj no gore de ai, oni? Ha? Thagoje ole, gorba bere lagi, sigun judi bad di pare, te laj no gore oni? Te gorib ole, sigun judi bad di no parli hona. Te iya, padi bisono di no parli, goran banga banga ole, te senne ole manuj no ebago. Te gorib ole hi diye, agede lukku jone thek goron. Oi, e ono ma judi gorib oi de, to bon huno no jebak, to bei huno no jebak, ar suot, to ma bo jebangi hona. Kiya lajebakke? Kiya? Bobar jaga o nei hobak. Hi diye? Pada hodi no pariba, thago hi to hoi. Tahole gorib ole sodor bone yo edang noi ho. Sodor bei, ma baba porjonto no jebak. One hona? Te dhoni ole bege jebak sot, buja? E thagoye ole bege jebak. One hona? Bek jebak sot, sada magibakkoi, uban magibakkoi. Ei, iya thagoye ole bone, ikko bon judi thagoye oi, siyanot duk age. Mui dekkonge ama judi di bon bo jiyon, buja? Guro bonno thagoye uri galloi, bor bonno gorib. Buja? Te ute tenga magegoi, sol magegoi, guro bonnottun. Te ene ute de. Nitto magegoi. Te ekdine guro bonno hoda, "Tui tore hodok dijung mui. Dile suji no parat." Hi hoide? Eh? De bili hodok de. Bon oi bili. Tui ami ja magoj. Huya. Te bor bonnottun nara gocche. Guro bonno hoye. Bor bonnottun hi diye? He? Age sodatte, majon sodatte, tenga poisa sodatte, te ekbar more tuccho gorette. Bor bonno hi hotte? More ekbar tuccho tacchillo gorette. Ekkore bei bone bone bejara bejari. Mada ugure yo nei. Ei sade, ei tumi je Onoma loi Tilottoma, Tilottoma guribo goi, Onoma di thaoye oi. Te tottun tenga magibo, sol magibo, dhan magibo, bujhoj? Te siye di no parile tottun rag udibo ni? Na, na. Te rag udibo, te ene hobe, "Tore hodok didung mui. He, de bili hodok didung." Ei siyan gole tottun rag udibo. Ei, hene kire bejara bejari, ei jot dega jatte bone bone porjonto guri bole hi diye, bejara bejari onde, sodor bone bone, bujo ar. Ekhon tahole ei jale Buddho hoye de, "Raja bina rajyo sunyo, silpohiner bodon sunyo, putro bina ghor sunyo, doridrota sorbo sunyo." Buccho ni? Raja no thele rajyo sunyo, puosa no thele ghor sunyo, silpohiner bodon sunyo, mu sunyo, doridrota sorbo sunyo. Gorib undi heleyo nei, undi heleyo nei, gorib kona hana? Undi heleyo nei, indi gorib, gorib kiya? Pabe gorib ejede, bujhoj? Ho, purbo jonmo pabe ami gorib icche, ami ekku punyo guribong, sil palebong, bujhoj? Te ami purbo jonme sil no palei ho, pap gojje, ei jale ami gorib. Ami judi sil palei, punyo guri, ami dhoni guri obong goi, bujhoj? Tumi bekkune Ponchosil palo, porokale dhoni oi paro goi, bujhoj de? Te gorib duk noi ni? Gorib ole hide laj gore ho, heyo mone goron, khiyal no goron, hona? Habor subor pada pada obo, hi? Ghor obo banga banga, mui dekkonge, bujhoni? Ei, sini hi purbo jonmo pap. Purbo jonmo pare ha. Manuj goribo bole jonmo oi. Purbo krito punyo oi, ei sigune dhoni, tin tala, ser tala, pach tala.